Pagi-pagi udah batuk, dimasakin telur balado. Ketua gue yang cewek tuh senang masak. Kayak sarapan nih, jam 7 tuh udah ready. Apaan nih? Ya makanan full. Biasanya apa kalau sarapan? Kue basah, nasi goreng. Kayak di hotel itu banyak prasmanannya. Jadi gue tuh ada egg station Asoy banget deh. di rumah lu. ada kayak gitu. Jadi ntar misalnya gue mau telurnya gimana, digituin dulu, dimasakin. Emang hoki banget ya, terlalu hoki deh mas. Jagoan masaknya. Tapi udah, misalnya nih pagi nih, telur balado, ikan goreng, Pagi? sayur. Pagi itu? Pagi, udah ready masakan. Telur balado pagi-pagi. Telur Iya. balado, Ikan makanya balado. kadang jam 5 batuk kita di kamar. Syuting jam 3 pulang, jam 5 Balado nih. balado nih.